Norok bai hamya sajana bo yokya, tei norokno chubana bo yokya. Da Pohor tei Bishal borokni bisingtwi se lukurok norokno sinio, Da Pohorni bisingtwi se norok chubajago. Da Pohorni bisingtwi se lukurokni chubamung lama khlaiwi rijago. Da Pohorni bisingtwi se norok naikoljago, twi duljago, chubajago. Tamo oporat khlaikha norokno chubawi tei twi dulwi, bo tini obo hai norok hai phajil borok bai malaiwi bini bwkha bo kapnani nangkha, bwkha yoknani nangkha, norok hai phajil borok bai malaiwi. Bo tini salsa da norokno chuba bo, bo 3-4 bosor swkangno bo borok rokno chubawi phaio, kwrwi kwrwi rokno bo rang rwui phaio. Ha, bo chubawi twi dulwi phaio, tabuk norok hai phajil borok bai malai se bo tabuk obo bini bwkha kapnani nangkha, bini bwkha yoknani nangkha. Ha, norok hai phajil borok rok bai malaiwi, tabuk bongni bisingtwi norok lukurok bai sinijakya hwnkhe norok 1 taka phano norok chubajakya, norokno sininai borok se kwrwi, lukurok norokno si phano siniya, borokni bisingtwi se joto kisu norok tabuk sinijagwi tongo. Tamo oporat khlaikha norokno chaya, norokno chubawi, ha, tamo chaya khlaima tongkha, tamo chaya khlaima tongkha hino, swngchar gwnangwi rutugwi naibo nwng borok hai borok man glak, neta peta seta kebo phano paya borok hai borok man glak kunu dino phano. Chini bwkhao Da Pohor tei Bishal tongo. Kwbangma jaga hamya kotor kotor wngkha hwnkhe, uff, chini bwkhao obo kaisa no utpoti wngo. Da Pohor chwng Bishal chwng thangwi naikhe chakhamu hwnwi chwng borokno se swkang inform ma khlaigrao. Saide man, phajil borok bai tabuk khe malai phajil lami. Chwng lukurokno chap ma rwnai, pressure ma rwnai, tamni hwnkhe bukhuk Sanjana no treatment se khaijakliya hwnkhe ba je a rang tongmani abo borokni rang ya, abo public rokni rang, lukurokni rang, abo borok kiphilwi rwnani wngthung, tamni hwnkhe chini borok kwbangma bemar kotor kotor bai gwdaljak tongo, borok phano a rang bai chubajak thung tei hamthung, obono chwng naio, hwnkhe chwng khwnao bini mamani account rogo amount kotor kotor rok rohorjak tongo hinwi khwnao, ani oro proof kwrwi kubun borok thani a proof tongo, aborok bebakno phunuknani wngthung, hisab bebakno phunuknani wngthung, hwnkhe chwng tabuk kubun borokno chwng chubana thangkha hwnkhe chwng bisas kwrwi wngwi thanai, chini bwkhani bisas abo bai thangnai. Aboni bagwi ang norokno sanani muchungo chwng joto lukurokno abo chap ma rwnai, hwnkhe Da Pohor chwng first to last borokno aswk chubawi naikolwi tongmani se borokno call khai lakte borok sahojakya. Obo hai kheno chwng Da Pohorni bisingtwi se o video rokno chwng nugwi borok khoksa khoknwi le chubajak bwle na hai diba tamo khoksa khoknwi lakh se wngkha lakh.